Ele fono tanga ala Palemene Loia Sili na Fesiligia ele Faipule le tu Malo Faleata numero 3. Lealailepule rimoni ayafi. Le mafuaaga si maualuga le totogi Loia Sili. Ile official Loia Sili. Na fionga le Palemene. O ke Sili la fiong. Po le ala fenga fa vai le o si maualuga kongi Loia Sili. Manga staff. Pe a compare ele ai fanga dengan Malo. Pe aise no la fionga el Palemene. O tu atu tau pua le Loia Sili e tau fa mamlama. O le Loia Sili. O le Loia Sili e le Malo e puipui le Malo i mea umala. Kutia wa sola maso walo. Walo alu lava le tatou Loia Sili. O le lopo fele tu wai. O le aise malo si anga faatau si tu la fono. E tau avelo na malo si anga faal tu la fono. Aise a. Nau mama iawa onga lua tau sanga tonu alu rol tangata solo na manuia. Le lava no ngā tupe tu ia ina ino nofo tangata pito i siri na maualuuluga experience mawhailonga. Tauna no nofo ia bailo official Loia Sili. Ta e la tunu la fionga la o le mali toa le o te Schmidt.